Hello, mare tei kiching song haino hai lamsogo chini PM Tripura channel ni bisingtwi. Mare tei kiching song ni bagwi tubui phaikha o video hwnkhe Director of Employment Service and Manpower Planning hwnkhe norok obono Government of Tripura ni bisingtwi no phaimani obo hwnkhe naidi omo chakri mela oboni jogota hwnkha hwnkhe naidi oro nukjagwi tongna. Jogota hwnkhe 12 pass graduation tei post graduation jara complete khaijak borok oro apply khai manano tei jara khe haino bekar tongnai rok kaham kheno khai mannai hwnkha hwnkhe norok obono naitongdi. 18 tarikh o oboni job fair cholinai, mane kaisa Wednesday tongnai, o dino borokni document joma twlangnai, borokni interview wngnai 2020 ni 18 January 2020 oboni bisingo twlangjaknai. Hwnkhe jara ani video no nai tongnai borokno ang koinai chini PM Tripura channel ni bisingtwi jodi norok puila nai tongmani chini channel no hwnkha hwnkhe like, share tei subscribe khaidi, paithago comment bo khaidi, hwnkhe norokni dol pal bayap songno share khaidi. Hwnkhe tabuk o video no puila chini paithak jora nainai rokno ang tabuk je koinai chini PM Tripura channel ni bisingtwi norok nai tongdi choyawi ang tabuk norokno je boni je PDF phaimani obono ang twlangwi phunuknai norok choyawi nai tongdi. Hello, mare tei kiching song ang je norokno je PDF ni kok samani omo hwnkhe mo naidi omo Bharat Sarkar Kormo Biniyog o Jonoshokti Porikolpona Doptor, job fair somporkito bigyopti hwnkha hwnkhe omo norok nai tongdi puila chini paithak jora. Naidi oro tamo swikha Bharat Sorkarer National Career Service Prokolpe Tawar Rajyor Model Career Center District hwnkha hwnkhe Employment Exchange Agartala bebosthaponai agami 18 Ingraji do hwnkha hwnkhe 18 January 2020 tarikhe Model Career Center Agartala tei District Employment Exchange Agartala সকাল 11টা থেকে বিকাল 4টা পর্যন্ত job fair অনুষ্ঠিত হবে। বিস্তারিত বিবরণ নিচে দেওয়া হলো। Hwnkha hwnkhe norok nai tongdi oro, nukkhana norok oro 18 tarik ni simi chengwi, oh, sorry, 18 tarik January 2020 oboni bisingo twlangjaknai o dino hwnkha hwnkhe naidi bo jaga twlangnai hwnkhe naidi oro District Employment Exchange Agartala hwnkha hwnkhe boni phungni 11ta ni simi chengjagwi 4ta porjonto job fair boni onushthito boni kaisa program wngnai. Hwnkha hwnkhe norok o video jara follow khai tongnai norok oro kaham khe khai manani hinwi ang asa khaio. Hwnkhe oro tamo saka SL number, employment weight, address and contact number. Oro rikha mare tei kiching song naidi oro. Naidi oro nukkhana norok. Naidi oro, Executive Educare PVT Ltd, hwnkha hwnkhe Kailasahar, Unakoti, Tripura, contact number rikha oro koyekta. Hwnkha hwnkhe naidi oro contact number, hwnkha hwnkhe naidi oro 7005939112. Hwnkhe tei kisa number rijak 8335069118. Hwnkha hwnkhe tei kisa number hwnkhe 8789673894. Hwnkha hwnkhe norok oro jara apply khainani ichhuk tongnai borok oro je contact number rimani bisingtwi norok amtwi phano norok oro apply khai mannai. Hwnkha hwnkhe jogajog khainaidi norok oro kaham hai jachai khainaidi oboni bisingtwi oro je contact number tinta rijak tongo oro. Hwnkha hwnkhe oboni bisingtwi norok khaidi. Hwnkha hwnkhe tei kisa kok sana thangkha hwnkhe oro tam tam tai tong swijak naidi oro choyawi, job title hwnkha hwnkhe abo naidi jemon example rwmano oro example je romdi oro, center manager hwnkha hwnkhe trainer aviation hwnkha hwnkhe trainer, sorry, electronic hwnkha hwnkhe omo hai kaisa officer rok tongo hwnkha hwnkhe aboni bisingtwi twlangjaknai tei kaisa hwnkhe naidi oro place of the posting hwnkha hwnkhe obo jera manwi jera oboni borokni posting wngnai borok oro rijak tongo Kailasahar, Kumarghat, Teliamura. Hwnkha hwnkhe o Teliamura, Kumarghat hwnkha hwnkhe Kailasahar o tinta jaga o no borokni posting wngkhe wngnai jodi oro na jara job rok success wngmani yagulo. Hwnkha hwnkhe boni qualification rok hwnkhe bwswk nangnai oro. Ek number hwnkhe graduation complete khaijak nangnai tei boni experience hwnkhe 1 years ni experience borokni complete khaijak nangnai. Hwnkha hwnkhe education sector knowledge bo omtwi rok nangnai. Hwnkha hwnkhe boni age limit no kok sana thangkha hwnkhe naidi oro. age limit, ha, age limit ni kokno sana thang hwnkhe 25 ni siming 35 bosor jora, aboni bisingo jara tongnai oro apply khai mannai, hwnkhe boni monthly salary hwnkhe 12,000 ni siming chengwi 14,000 jora rok wngnai, hwnkhe boni candidate required hwnkha hwnkhe six wngnai, tei boni recruitment process hwnkha hwnkhe naidi obo written ni bisingtwi puila wngnai, tei boni yagulo interview twlangjaknai. Hwnkhe haino hai phaidi tei kaisa 2 number ni bisingtwi twlangjaknai, obo hwnkhe senior education hwnkha hwnkhe omo bo haino hai mane oro duita no same to same rwjak, je boni contract number ek same to same tei boni posting hwnkha hwnkhe o duita no mane same to same rijak, hwnkhe tei kisa sana thangkha hwnkhe naidi oro bachelor degree tei in arts ni, arts hai khe ba science group borok oro jara complete khaijak tong, borok obo mannai, hwnkhe oro hwnkhe 2 number rikha 2 bosorni experience nangnai tei omo bo same to same. Omo same to same rikha oro bo 25 ni simi 35 jora tei borokni beton hwnkhe 11,000 ni simi 13,000 tei boni six omo tamjani norok naidi oro. Sorry, ang norok simano. Oh, number of candidate required omo hwnkhe naidi. Hwnkhe omo jotono mane last ni o je option tongmani omo hwnkhe naidi. Written tei interview oboni bisingtwi twlangjaknai. Tei 3 number ni sana thangkha hwnkhe naidi oro trainer electronic, hwnkha hwnkhe boni science graduate, engineering graduation tei high degree, polytechnic diploma borok jara complete khaijak tongnai oboni bisingo borok mannai, hwnkha hwnkhe sorry, oro apply khai mannai tei 2 years ni experience nangnai tei borokni age hwnkhe 25 bosorni simi 35 bosor jora tei borokni monthly income hwnkhe 8,000 ni simi 10,000. Hwnkhe 4 number sana thangkha hwnkhe naidi oro trainer retail. Hwnkha hwnkhe boni diploma retails graduate omo complete khaijaknai 2 years ni experience nangnai extra. Hwnkha hwnkhe boni bosor bo haino hai rijak kha oro 25 bosorni simi 35 bosor 8,000 simi chengwi 10,000 jora wngnai. Hwnkha hwnkhe 5 number jebo tong obo hwnkhe counsellor, high secondary pass, jara 12 pass borok oro apply khai mannai. Hwnkhe naidi oro, borok hwnkhe jara 12 pass khaijak nangnai, borok hwnkhe 1 years ni experience nangnai, borok hwnkhe 20 ni simi chengwi 25 bosor jora borokni age nangnai, tei borokni monthly income hwnkhe 7,000 ni simi 9,000. Hwnkha hwnkhe oro jara tamo tamo nangnai, tamo tamo nangya oro motamuti rijak tongo, PRTC, NC card, amtwi rok nangnai. Hwnkha hwnkhe norok obono ang description o ri rwano, norok o je PDF tongmani bono norok chini description twi download khainai norok naidi. Hwnkha hwnkhe norokni bagwi tei kaisa koktwma kaham, norok oro jogajog khainai eba norok omo je download omo je boni format application borokni download khainai hwnkhe norok o website twi thangwi nai, o website twi thangwi norok download khaidi. Hwnkha hwnkhe motamuti paikha hwnwi hwnmani kok tabuk video ro. Hwnkhe mara tei kiching song haino hai koinai ang norokno chini PM Tripura channel ni bisingtwi, chini PM Tripura channel no like tei share khaimani yagulo subscribe khainai bell icon no click khaina ta pokdi tei norokni dol bayap mara tei kiching songno jotono share khaina ta pokdi. Hwnkha hwnkhe chini PM Tripura no support khaidi, norok like, comment tei subscribe khaikha hwnkhe se norokni oro notification thangnai puila video swnamkha hwnkhe, hwnkhe ang aswkno thaksinai chini tinini je koktwma dukrokno, hwnkhe jotono hambai tei chibai yapharo.